Hey guys, magluto na sa tawag panihapon para sa tong mga amo ug sa mga feeling amo. Lisod gid kayo ang naikauban sa balay ba? As in, lisod siya. Kaya namang goy time na kanang di mo magkasinabot, na time nga murag mas amo pa siya kaysa imong amo, ana ba? So nga ako dahil giluto karon kay kani radish na ay kuan radish o chicken dagan kay glutoonon ba, tapos nahuman na po kog laba. Hey guys, ay kita mga OFW kinahanglan gid ta mag-prioritize sa ato ang mga mas gikinahanglan i-priority. Kabalo ba mo nga na time nga bisag dako kag sweldo danhi mabation gyud kagkakapoy tungod kay namanggoy mga tao no nagatig advantage sa ato feeling nila pag dako kag sweldo automatic pag magkinahanglan sila sa imuha makahatag dayon ka, tapos lisod pod o magsige na lang po kag hatag, tapos pag ikay mawalaan na diyan naman lang imuha mabilin, di ba? Wala lang, nag-share lang ko. Hi guys, inana ang ato ang life dani sa Hong Kong. Makisama ka sa imong amo, at the same time makisama ka sa imong real nga amo, and at the same time mag-adjust ka sa imong trabaho, unsay ipatrabaho sa amo o unsay ipatrabaho sa kauban. Kay usahay man gud ay mga kauban nga magsipsip na poy uban nga kana ang buutan, na poy uban nga siraan lang ka. Yan, depende, pasortihan lang gihapon no. Tapos kinahanglan po ka mag-adjust sa imong feelings kung makabati tano o unsay mga problema sa Pilipinas, syempre apil pud taan na. So daily routine na to guys, sinani ay okay lang, kaya pa sa beauty, basta naalang gid tay pangarap no, tiis-tiison lang gid nato, and kung naatay right dili ta mahadlok nga motubag sa atong amo, and makisama ta sa atong kauban pero na time nga motubag yapon ta, and the more magud na pag mahadlok ta no na ma-terminate, the more na daog-daogon ka. So stand sa imong right and trust God's process nga kung para sa imo, para gina sa imo ha. And daghan kayo hiring danhi guys, dili ta dapat mahadlok, basta matrabaho lang ta, inana, di ba? So more to guys, mag-continue na ko luto. Bye bye, God bless.